Saludos, nos ta awe un biaha mas den otro entrevista interesante pa abo nos siguidó ta debidamente informá. Awe mi ta bai kombersá ku un señora masha spesial, nos ta bai kombersá ku señora Marsha di CMF, Curaçao Methodist Foundation, riba un proyekto eigenlijk ku t'ei pa keda pa bienestar eigenlijk di nos poblashon. Señora, saludos, kon ta bai? Bon danki Gino. Mi quiere yama un feliz dia sorry, na tur hendenan presente. Manera Gino a bisa, mi nomber ta Marsha, mi ta di Fundashon CMF. Ok, nos ta bai kombersá awe CMF. Kiko ta CMF? CMF ta Curaçao Methodist Foundation. E ta un fundashon ku ta para pa mamanan hóben di 18 pa 26 aña, mamanan ku kisas no a kaba nan estudio, ku no tin un trabou, ku ya ku tin tòg un abilidat anto ku no sa kon pa bini kuné dilanti. Ya mamanan ku tin plannan anto a keda pará un kaminda. Anto e fundashon t'ei pa yuda nan pa eigenlijk den un palabra transformá nan bida. Ok, ora bo papia di transformashon, transformá ta signifiká transformashon, kon CMF t'ei pa yuda un mama ku ku ke transformá su bida tòg, mirando bèk lokualnan ku e ta pasando den dje? E ta asina aki, Gino, e mama, mi ta splika bo kon e fundashon ta hinká den otro. Ok, hopi bon. E fundashon ta hinká den otro, e mama ta bini. E ta schrijf su mes in pa ku e fundashon. Mainta e fundashon tin un bus ku ta bai buska e mama i e yu òf yunan kaminda nan ta biba. Hiba e yu sea ta skol fundering e ta bai òf ta krèsh e ta bai, ta bai hib'el e skol. Anto ta bini fundashon ku e mama. Ora e mama yega na e fundashon, e mama ta kome, ku ta ochor i mainta, prepará su mes pa nuebor òf ta dies or, ta dependé kua lès tin e dia ei, ki orario e lès ta, e ta haña e lès di mainta. Anto ku ta djaluna mainta nos ta kuminsá semper ku e guia spiritual, sesei nos ta strès hopi riba dje, pero nos no ta mará na niun religion. Hopi importante pasobra bo san nòmber ta bisa Curaçao Methodist Church, pero esei òf Curaçao Methodist Foundation, pero esei no ta mará na ningun religion. No, e no ta mará na niun religion, mi ta splika bo dikon e nòmber. Ok. Dikon e nòmber? Pasobra ora ku mi a bini ku e plan dilanti, anto mi a aserká Carey Methodist Foundation, Ok. ku ta e misa metodista ku ta nèt dilanti mi kas. Ok. Nan tin un kompleho manera un un buurtcentrum. Ok. Anto mi a aserká nan ku mi por hasi uso di e lokalidat ei pa pa mi usa e fundashon. Anto e ora nan a tuma e proyekto ku brasa abrí, anto ku mi no mester paga nan nada, so Dios a paga nan pa mi kaba. Ok. Ku ta mi ta haña tur kos gratis serka nan. Numa e ora ei ku mi por usa un parti di nan nòmber. Ok. Kiko ta boso vishon pa ku e fundashon aki? Nos vishon ta pa yuda e mama pa e por haña sierto kursonan. Ok. E ta haña sierto kursonan ku ta lès di kose, bo por bisa por ehèmpel. Anto e lès di kose ta un bepaalde luna, e ta haña, òf laga mi bisa hooguit un aña, e ta haña un sertifikado p'e. Ok. Kaminda ku e mes por yuda su mes mañan djoske. E ta haña un lès di kòmpiuter. Ok. Ta siñ'el kon pa traha un CV, kon pa traha un solicitatiebrief. Ta hasi sierto kasas ku nan siña nan hasi manera ku nan a bai un solicitatiegesprek. Pasobra nos ta stress si pa nan por haña un trabou, pa nan no keda dependé di onderstand òf keda dependé di hende. Nan mester ta pará riba nan pia. Nan ta haña sierto lèsnan abilidat sosial, nan ta haña budgetering, kon pa deal ku bo sèn, kon tiki ku e ta, kiko pa bo ta prioridat den bida. Pa ku e tiki sèn ku bo tin enanan. Anto, si, anto nan ta haña um, les di moveshon, nan ta haña les di kome salú pa evitá ku nos tin ku bai hopi na remedi, pasobra nos tin hopi yerba, esei tambe nos ta siña nan kada yerba, pakiko e yerbanan t'ei, dikon bo tin ku us'el, ki men di tipo di kursonan asina nan ta Ok, ki men di e e e e mayor e ta bin pasa un dia serka bosan òf e ta bin biba serka bosan? No, e ta bin meinta ochor ora e bini e nan a keda. Meinta meinta ora e bini, diesdos or e les ta kaba. Ora e les kaba diesdos or, un mayor òf dos mayor ta bai ku e shofèr bai buska e yu ku el a baha na skol mainta. E ta bin bèk kuné e fundashon pa tur hende kome gezamenlijk na mesa anto pa 2 or e lès di mèrdia tin ku kuminsá. Ta dependé atrobe kua lès tin mèrdia. Ok. 18 pa 25 aña ta e edat, 26, ku bo sa tuma. Ki ora mi ta yega na remarke pa mi ta na e fundashon? Por ehèmpel, mi tin e edat ei, por ta bo ta bisa no, mi ta eksigí un mucha, un drop out por disé ku no ta traha, pasobra tin mucha ku tin yu pero tòg nan ta struggle pero nan ta kue jòb. Ki ora mi ta yega na remarke presisamente ku bo ta bisa no esaki tin e kriterianan ku e nos fundashon ta tum'é? Pues aki ta pasa asina aki, bo mester tin uno pa mi e respet, e gana di sigui e kursonan ku bo ta haña, so esei ta importante, bo mester dum'é na tur e lèsnan ku bo ta haña, anto mi tin gana di bai dilanti, anto ki men di e eksigensianan no ta masha. Mi ke wòrdu yuda, anto bo ta. Tin espasio pa kuantu hóben, mama? 10 te ku 12. Dikon mi ta mara enanan? Pa modo ku nan por haña un kalidat. Ok. E ora ei e ta un trayekto di kuantu tempu mas o ménos pa kada hóben? Ke men di ora mi yega awor aki, mi a basa tuma mi, kuantu tempu máksimo bo ta keda, bo ta kere ku e hóben aki ta kla pa sigui su son? Ta dependé di e hóben, pasobra ora ku ora ku bo tum'el, bo no sa su abilidat kon e ta. Ta n'e momento ku bo ta e denan, bo ta mira kiko ta su abilidat, kiko ta kon leu e por yega, anto bo ta kuminsá na bai lag'e si lag'e bai solisitá, di mes nos tambe ta grijp in, solisitá p'e, anto e ta bai su gesprek di solisitá, kimen no ta so manera e yega mesora e ta bai solisitá, no, nos ta kana poko poko trankil kuné, lag'e bai su lèsnan ku tur esena, anto ora ku nos mira ok awor nos ta kla pa bai hink'el pa e bai traha, anto e ora nos ta kuminsá kana e stapanan di trabou kuné. Anto ora ku si e haña e trabou, ora ku e haña e trabou, di mes el a sali, e ta keda si 6 luna, nos ta keda 6 luna na zorg pa observ'é, pa evalu'é, pa wak tur kos ta bai oké. Anto e ora nos ta bolbe tuma un otro hende na su lugá pa yena e kupo ku a keda bashí. Ok, señora, e ora ei bo ta bisa ku e mayor, pero mi ta kere hopi importante ta pa e mama soltero. Bo a bisa mi awor ku bo ta bai focus riba dje. Pasobra, por ehèmpel, si tin un pareha, anto nan ta struggle, anto bo ta bai hasi esaki pa e mama so, òf tin posibilidat, por ehèmpel, si ta un pareha ku nan tur dos por pasa e trayekto? Osea, e pareha, e nan mi sa, no e pareha, e hende hòmber. E hende hòmber. E hende hòmber tambe ta struggle nan so ku nan yu. Dus esei tin den planning tambe pa kombinere huntu ku e mamanan. Pero awor aki nos a kuminsá ku e mamanan pasobra pa bo por wak e komportashon tambe, bo mester wak e komportashon den mamanan, anto pa bo wak ku bo por filtra e hende hòmbernan huntu ku e hende muhénan. Ok. Bosan organisashon mi ta kere ku ta konsistí di bestuursleden, no ta boso mi ta kere ta bai hasi esaki. Ken tur eigenlijk ta forma parti huntu ku bo den e organisashon aki? Mi tin, so mi tin e bestuurslid ku mi tin ta e bestuurslid di e misa. Esei mi tin, anto pa yuda, pa yuda den e fundashon ta bai tin dos SPW, anto ami i un fasiliter i e shofùr. Ki men di. Tambe mi ta bai focus, nos ta bai focus riba dje pa ku stagiario. Ok, ok, ke men di e ta bai bira hopi interesante. Awor señora, ora bo ta tende tantu kos asina ku boso ta bai hasi, mooi en alles, pero nos kier sa, òf es nos siguidornan tambe kier sa, e tin un kosto mará na dje? No, e ta kompletamente por nada. Numa nan tin ku bin ku e bon komportashon i e rèspèt su tras. Dus e ta gratis, e ta boluntario, niun no ta fòrsá bo hasi nada. Pero bo mester binsi ku e gana di hasi lokual ku tin pone pa bo hasi pa bo no tin ku stroba luga di un otro si ku por ta tabata tin gana di bini. Anto, kon boso ta yega na boso fondonan? Nos ta ku fondsnan. Ok. Anto ku yudansa di partikulir. Tin e accountnummer tambe pa despues ku por a trese dilanti. Anto asina, konfiando den Dios ku E yudansanan ta bini. Ok, awor aki bosnan ta bai focus riba muchanan di diesocho te ku bintiseis. Tin posibilidat, por ehèmpel, si den un futuro bosan lo bai focus riba, pasobra tin mamanan tin bia di mas yòn. Dikon eigenlik e edat diesocho pa bintiseis? Pasobra e diesinku, nan bisa e diesinku, e dieseis ainda Ta leerplicht. Dus e ta hoort ainda di ta na un skol. Ok. Bo comprende? Eri, Anto, no tin e posibilidad ku por ta, bo por guia nan Anto, tok pa hinka nan den trayecto sí. bek di skol, pasobra hopi bia e mucha ku tin, ku ta, berdad bo ta bisa ta leerplichtig, pero el a sali na estado, Sí. pero hopi bia debí ku no tin hende pa yud'é ku e yu, e ta Kis pa e keda kas wak e yu. Tin skol tambe tin regla ku e trae ora bo ta na estado bo tin ku keda kas despues di tempu òf ku tempu bo tin ku keda kas ora e barika ta mustra. Anto kiko ta pasa e ta sali for di den e bo a bisa e pensamentu di bai skol pasobra ya e ta e ta madurá no sufisiente pero e tin un yu i e tin ku kèr pa e yu. Awor dikon bosan nos a no a pensa ku por ta tòg ta bon pa nos tuma esakinan tambe pa yuda nan i pone nan bèk riba e trayektoria pa ta na skol? Sí, esei tambe eigenlijk por, i men di por. Pa si manera e trukonan bo a splika ei, por. E por bini, nos ta evaluá tur eseinan kon kon ta yud'é tambe. Por, ke men di no ku no por. No por, Pero ok. ta para si riba e diesocho pa bintiseis, pero e geval si ta sosodé, por. No ku ta bisa no, abo no, mi no ke bo, bo no ta behoort, no. Por. Semper por. Ok. Hopi great. Diesocho pa bintiseis. Sí. Diesocho hopi bia Bo ta práktikamente, ami ta bisa asina aki, bo bo ta bisa 75% volwassen, pero ora bo ta 21 bo ta kompletamente volwassen. No ta leerplichtig mas. Awor, bosnan tin un plan pa kon pa keda guia, pasobra hopi bia un hende ku ya ta adulto tin e tendensia di niun hende no tin nada di bisa mi. Bo komprende? Por ehèmpel, nan ke e yudansa, pero hopi bia nan mes ta A base di yudansa nan ta mara nan mes na kondishonnan ku nan ta bisa, No, mi ta bai einan, pero niun hende por bisa mi kiko mi tin ku hasi. Boso tin un plan prepará pa e tipo di kasonan asina ku por presentá? Sí, e kas, pa e, pa e tipo di karakternan, e komportashonnan, tin e plan pa nan. Pasobra wak, bo a bini boluntario, ta splika bo, ta duna bo si tur e reglanan, Kiko e fundashon ta para p'e, anto semper ta splika bo dikon di semper por otro e pensamentu ku bo tin, pero semper por otro di dje. Laga nos ban purba e forma aki wak kon e ta bai, pasobra bo ke kambia tòg. Anto esun di bo no a funshoná tòg na bo manera, anto nos ta ban esun di nos pa tòg wak ku bo por yega kaminda ku lo bo ke yega. Ba tuma e e cliente, los ba yama nan cliente, nan ta bini di ocho ora y meinta te? Te cuatro ora. E ta e ta hinter siman of? Si, djaluna pa djabierna. Ok, awor bo bo ta mara bo ta mara mi kisas na un bini serka bo pa bo siña mi, pero awor mi yu tin ku kome, mi tambe tin un bida, mi no por traha. Bo ta yuda mi pa mi traha, pero tanten ku mi ta bin e trayektoria, por ehèmpel, ke a dura un aña, mi ta keda un aña for di e bida di trabou. Kon boso por yuda esakinan tòg? Pasobra e no tin entrada. Ah, esei, ah, bo a komprendé. Bo a komprendé ke mi no tin entrada pa mi por biba kuné. Sí, esei tambe, esei tambe ta den planning pa yuda tòg. ku hasi un aplikashon pa nan ku nan por haña tòg un un onderstand. Oké. Turesten ta Oké. p'esei ta siña nan tòg e lès pa nan no kere ku ta e onderstand mi ta keda semper mi bida kuné. Ta yuda bo si busk'el turesten pa bo por pa bo por biba turesten kuné. Anto mientrastanto ta buska e trabou pa bo si pa bo por tòg laga e onderstand despues pa bo por sigui. Pero ok, awor bo ta siñando mi tòg, pero no ta e e mama ta kome, e yu ta kome den e dia, pero ora e bai kas, por ehèmpel, si e no tin onderstand, boso tin ku pensa mi ta kere tòg riba un sistema ku por ta tin algu, pasobra ban bisa laga nos ban bisa un vergoeding. Boso no a pensa riba dje, riba un vergoeding ainda pa pa supply um, kada cliente ku ta bai bini? No, vergoeding no ta den planning, maar voedselpakket wel. Ok, di un otro manera bo ta yud'é si. Sí, Ok, ta interesante hori. Sí, sí, sí. Ok, um, si tin un seguidor ta bezig ta uh, mirando nos entrevista na e momentonan aki, Um, unda e por tuma kontakto òf bosan tin un ofisina ku e por bini òf kon e ta hasi den kontakto ku bosan pa asina yega na remarke pa e um, trayekto aki? Mi tin un app nummer, mi tin un email adres ku nan por reageer riba dje. Mhm, bo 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 ta duna nos e app. Sí, e app nummer ta. Of e numero di telefòn. Sí, 522 89 46. Sinku bintidos, ocho nuebe, kuater seis a ta disponibel tur ora. Sí. Ok? Sí. Anto bo tin Mi tin un e email. email. Ku ta- Mi ta kere email tambe, lo bin nos lo pone esaki riba pantaya, e Sí. ta mas fácil Fácil, pa sí. un hende por mir'el, bo ta bis'é tòg pa nan sa. Sí, e ta Curaçao Methodist Foundation. Fundation met F-U-N dation. Aha. At gmail. Gmail.com. Mi ta kere ta mas fácil pa nos por pone riba e Sí. pantaya ya asina ku e siguidó um, debidamente sa presis kon le tin ku skibié pa e email. Awor si tin un hende ku ta mirando nos awor aki, anto e kier hasi un aporte na boso fundashon, tin posibilidat? Sí. I kon esaki ta bai? E ta un account number di MCB. E ta 1630 69 09. Ok, 1630 tambe lo parece riba um, nos pantaya, ta 1630 um, 6909. Abo tambe ku ta um, bezig ta wak e entrevista aki. Si bo tene un tiki breed, semper ku bo por yuda um, e tipo di kousanan aki, lo ta sumamente importante, interesante tambe, pa asina tambe bo duna bo aporte. Aparte di sèn, boso ta tuma por ta material ku por ta por usa, por ta pañanan segunda mano, sapatu, bosan bo por bo por draga bai ku komestibel pa asina bosan por tin na e fundashon tambe? Sigur, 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 sigur ku mende tur lokual ku ta bon pa bo, bo no kere, bo por tresele. Anto semper nos ta duna e klientenan, sea ta koe kas, Sea ta paña pa mucha of paña pa nan mes of cuminda no ta mak uit. Tur ta bon bini. Ok, awor señora, um, e pregunta ku mi tin ta awor aki, boso a fundashon, ki dia e programa aki ta start of ta bo boso, ta un fundashon nobo boso a anda, to? Sí, e ta un fundashon nobo, e ta kuminsá ocho di juli. Ocho di juli binidero? Sí. Boso tin kaba e um, E clientenan cu por start cu basan dia ocho? Sí, mi tin, mi tin eigenlijk un par, dus mi falta, mi falta un seis, mi tin un Tin lugar seis. pa un seis mas? Sí, sí, Ok, mi tin ke un manera seis. di abo tambe cu ta sigui nos, of di abo sa di un hende cu tin mester di un guia, E ta entre o diesocho pa 26 aña. Si ta un hende un tiki mas yòn, so por ta diesshete aña tambe òf diesseis ku bo ta mira ku e mester di un guia semper bai, bo por ta bati na e porta pa asina wak tòg kiko e fundashon aki lo por nifiká tantu pa bo òf pa e persona ku abo konosé. Promé ku nos sera, mi ta duna bo e último palabra. Tin kos ku bo tabata kier a pasa riba dje ainda promé ku nos sera òf bo ta bisa e ta bon asina? No, e ta, e ta, mi ta kere nos a duna tur e informashon ku e personanan tin mester. Úniko kos, ya, nos ta warda nan ku brasa abrí. Anto pa duna nan e guia ku nan mester, e amor ku nan mester, pues esei tambe ta hopi importante. Anto nos ta warda nan. Anto unda boso ta situá? Nos ta situá na Buena Vista, na Santo Domingoweg, nas 37. E ta asina fásil. Ora ku bo drenta pòmp di gasolin Santo Domingoweg. Aha, Buena Vista, korekto. Sí, sí. Bo ta pas'é bini patras, bo ta haña e kaminda ta splits. E ta sigui riba Santo Domingoweg òf e ta drenta Juan Pablo Duarte. Korekto. Sí. Dus bo ta drenta Juan Pablo Duarte kuné. Ora bo drenta e hanchi, Juan Pablo Duarte mester ta na bo man drechi, anto e vèlt mester ta na bo man robes. Korekto. Bo ta kore e promé hanchi ku bo topa na bo man robes, eiden bo ta drenta bai dal den e misa. Bo ta mira un misa geel ku un kurá asina grandi. Einan boso ta bai tin boso aktividatnan. Sí, einanan, sí. Ok, e ta interesante, mi ta kere abo tambe ku ta sigui nos, hopi interesante e entrevista aki, bo tambe bo aporte ta bal pa asina ku bo por yuda pa asina e kristalisá soño di algun mama ku por ta no tin e mesun bon ku bo abo òf ku a ta struggle den desaroyo huntu ku nan yu ku nan yu a kaba di nase. Anto e ta p'esei CMF, Curaçao Methodist Foundation, ta bai kuminsá ku e trayekto aki pa rekultá asina mamanan ku bo sa ta drop out, ku no tin trabou, ku ta struggle ku un òf mas yu. Anto e ora nan ta yega na remarke pa asina ki bini, asina ki nan ta den e trayekto pa asina nan por yega bèk un dia na un trabou i tambe pone nan riba e kaminda pa nan tambe ta algu den nos komunidat. Nos ta gradisí bo un biaha mas pa e espasio. Nos siguidó, señora tambe masha masha danki pa bo ta tei awe pa asina nos por informá. Mi ta kere ku tempu tambe nos plataforma semper ta habrí pa kualke informashon. Kisas ora bo basa den e trayekto un dia ku nos por bini i hasi diferente grabashon pa asina nos oudiensia por wak, nos por kombersá tambe ku klientenan ku tin nan pa asina nan sa nan eksperensia i asina tambe por enkurashá esnan ku tin bia ta wak i tambe no tin e kurashi pa yega dilanti pa tòg enkurashá nan pa nan por bini na remarka so ta un kos kon ku bai bini ta na nan benestar. Sigur sigur. Bon masha masha danki un biaha mas ami ta ta Gino anto mi ta sigui nos ta sigui monitor e situashon of e e e bon proyekto aki ku CMF ta bin pa duna keda pendiente pasobra mas den transkurso di aña nos ta bai asina nos mustra bosnan kon e fundashon aki a kuminsá kon e ta bayendo i kiko ta sigui e planesnan pa futuro. Nos ta topa. Danki.